Number one wife, I love you. He restored my soul. He leaded me in the path of righteousness. Mi so miss mi husband. Mi so bally bally. For his name's sake. For his name's sake. Hey, the bally bally queenie. Hey, though I walk through the valley of the shadow of death. I say, come on. Yuh haffi get emotional sometime. Mi nuh tell seh mi miss him from mi a talk to him. And then mi come start di live. Mi cyaan act, yuh know. So mi stay from a likkle bit. Memba when mi a go a Denham Town, some bwoy rush mi and mi a cry and a laugh and a fight dem. Mi a bad gyal, yuh know. Too hold mi ear. Mi love mi husband, yuh know, and mi saw dem fight mi fi him. And it nuh mek it right, 'cause a nuh nobody business. Everybody pussy jump fi weh dem waan jump, and everybody heart beat fi weh dem waan beat. And mi nuh worse than nobody else. And Dewey nuh worse than nobody else. Every one a wi a somebody pickney. And yuh know, sometime yuh haffi just sit back and know seh there's a God. Yuh haffi go through di bitter fi get di sweet. I've been through so fucking much. Inna mi nose. A strip, mi nose a strip. Stripping. No booger inna mi husband nose. Mi love yuh, Queenie. Thank you, 876 Top Dog. Right, Queenie, mek mi tell yuh something. Mi and mi husband a real couple, power couple, legal couple, loving couple. Hold on, wah unu a do up inna mi nose, by the way? See it deh? A stripping, a strip, mi nose a stripping, not booger. Strip, strip, mi nose a strip. Wah unu a do up inna mi nose, oh, Father God? Eh? A sorry, never. Yuh know, like when yuh a ketch cold and di whole a di mucus just cake up. Sorry yuh never hit deh pon mi nose, right? But a nuh fi unu know. Unu see mi nose a strip. Wah unu a do up inna mi nose? Eh? Mi is a bleacher, man. Mi is a bleacher. See deh? No, booger, stripping. Who God put together, mek no man surrender. Amen, amen. I receive that in the mighty name of Jesus. Strip, mi nose a strip, know that. Right now, it nuh come off easy. Mi love mi husband fi true. Mi cyaan come America, 'cause mi nuh get di visa, dem turn mi down. I went, mi husband carry mi up deh, and dem nuh gi mi, so God know why. They are just alike. Dude, dem seh wi just alike. And mi and him favour, don't. Di more and more wi deh together, wi rub off pon each other. And wi a go deh together for better, for worse, till death do us part. Mark my words. Mi and Dewey nah lef. Shut up, demon, obeah work. All right, yuh gone. Yuh must watch people work obeah. Mek mi tell yuh before mi block yuh. Yuh see, if yuh watch people work obeah, yuh work obeah as well. And I'm gonna block yuh 'cause yuh a obeah worker. Bye now. 8 6 17, Louise. Bye. Move yuh bloodclaat. Who else? It nice when yuh block dem. Mi wait fi come. Yuh cyaan wait fi mi come a New York, Suzette? In Jesus' name, I will be there soon and very soon. God is good. God on time. Yeah, yuh know yuh haffi lose to win. So mi lose di visa, but mi husband win it. Yuh understand mi? I seh yuh haffi look pon it. Yuh haffi tek di bitter wid di sweet. And yuh haffi live for di moment. But no, no, I live for di moment. Tongue is powerful, amen. So yuh haffi send good out inna di universe. I try, I guarantee you're getting it this time. I've been telling you block. I've been telling you to block. Oh, full time she get block. God on time, man. Everything a God on time. God is good. God is great. We've been through a lot, yuh know. I'm proud of Dewey. I'm proud of myself. I'm proud of who still stand by me and who understand and don't understand and just know seh life. Mi proud a mi life, mi proud a weh mi reach, and mi proud a mi husband. And with all due respect, yuh see weh wi go through? A love alone. Trust mi, and good grace. Faith. 'Cause there's a God. Who God put together, mek no man surrender. Keep close. We are close. Thank you. Closer every day, yuh know? Every day, bit by bit. Like, mi and him have a conversation, and mi hear him get the offensive, and mi seh, "Babes, no, don't tek it wrong." One time, when I shout it, I seh, "Bloodclaat, Ray Ray." No, wi learn. Yuh understand mi? Life is a learning process. Queenie, you're coming. You will get it when you expect to keep that good energy. Thank you. Yes, and at the end, whatever word, at the end of a good day, right, crazy, life is not perfect. But when yuh can stand up inna di battlefield and come out fi tell di tales, it's beauty. Yuh know, yuh haffi go through di worst to get di best, Queen Wave. And mi proud a mi husband. All a weh dem a seh, mi proud a him, him come back, come stand by mi because him tek mi from, yuh see mi tell Dewey seh, yuh see Dewey, yuh see di time for yuh. He want you to come to DC. Unu send it out and pray fi mi. Next time mi a go back fi visa, mi get it. Yeah. Memba, love and niceness bring mi and Dewey pon dis, yuh know. One take blue. Yeah, memba, love and honor bring mi and him pon di world, pon TikTok, Instagram. Dewey has an amazing wife. Thank you, Sexy Browning. And di love weh mi and him share pon di internet, all unu know seh him waan lamp oil and him maga. And mi stand up fi mi husband from day one. All if mi cuss him 100 times, none a unu can cuss him. Mi stand by him same way. And when him see seh mi real and loyal and go out there, and so much vampire and leeches and pestilence out there, him haffi seh, mi have a real wife. And I like that. Him give back himself that strength fi come back and shame him, shame mi, and shame di bloodclaat. Because di whole a wi shame. Him shame, mi shame, and di world shame when wi reunited. I'm excited. I'm your wifey. Yuh miss di ramping with mi and him, don't. Yuh hear dat, Dewey? A true. Do weh mi tell yuh seh, Dewey. Yeah, man, a dat mi love Dewey for. Mi and Dewey ramp, mi and Dewey inna di house wi ramp. Oh my God, I so love my husband, yuh know. We have the good natural energy, and that's what keep us alive, back together so close. After all a di disrespect, di downfall, di disappointment, yuh know, it draining, but time, God and time. Love suffer long, Queenie. Love nuh just love and nice. Love come with a lot of challenge. And to prove who really stand up with somebody as a person. That's a part of love. Love is life. Love is liberty. Love is to accept. Love is to forgive. Love is to be hurt, scream. Love is many things, all the things. You can't see love, but you can feel love. And mi and my husband have love. No matter how dark wi is, light inna wi relationship. And so mi and him nice. Yuh see, when mi understand wi Dewey, when mi get loud and boisterous, him shut down. So di calmer mi deal with him, di better it is. So mi learn off a mi mistake. So mi nah learn off a none a unu bloodclaat mistake. Unu come suck out mi rassclaat eye hole with di matter dem. Right. Yuh understand? Yeah, your husband fight di whole, but yuh wouldn't live without him. There you go. When mi know some a unu nuh real and weh unu a go do him and all dem things dem, mi a seh, no, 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 no. Mi a stand up fi mi husband because him a go see di cruel world out there. Di two a wi a learn. It's a learning process. Legal wife. That relationship goals. Yeah, it is. Remember when mi and Dewey a go get married, and mi tell Escada seh wi a go get married, and Escada seh it too quick. And mi cuss him. It not too quick. What yuh can do today, yuh nuh wait till tomorrow. Yuh can court somebody for 5 years and then married after and have problems. Same way. It's life. Yuh haffi just take your chance. Yeah, knock it before yuh what? Try. So All when we unhappy, so you also happy when these two people are mad at each other. Let happiness when it's hard. You see, truth. Dem happy when dem do we a tear down each other. That's a good, valid comment. And when we reunite together, dem a force it and seh we nuh happy. And like, what we really want? It's not fi unu choice. Dem nuh want nothing. Dem nuh want nothing fi true. But unu big up unu self. Mi a go talk to my husband, yuh know. Unu alright, yuh know. Mi have enough of unu, unu have enough of mi. And mature together. Proud. Yeah, man, mi and Dewey go through enough, man. Mi and him go through places, yuh know. Memories, yuh know, Dewey seh to mi weh day was sweet. Mi a last week him seh it, him seh crazy. No matter weh mi deh, mi can't forget yuh, yuh know. And yuh can't forget mi. And a nuh lie. Every minute as it goes, something clicking at each one a we. We can't deny each other. Love is lovely. Him tired of us, all a we tired of one another. Mi tired of unu, unu tired of mi. Him tired of unu, and unu tired of him. It's life. So it go. Dewey not talking to us. Unu know Dewey nuh talky talky. So not because him nah talk to unu, nuh mean him nah pay unu, no man. Phone did a charge mi. Mi a real Saji. Thank you. When you Merstein. Dewey, mi a call yuh now. Yeah. Alright, baby, cool. Right, crazy later. To God be the glory, great things he has done. Get mi up here, like. And yuh fi come off. Mi a move around. Alright, I'll take care of you. I'll speak to you soon. Okay, right, crazy. Later, and take care. Just go and stay tuned. You should fling out the e-visa app again. Mi soon go fi visa, man. I got on time. Big up unu self and blessing and guidance, no matter what. Blessing and guidance to us all. Even mi nuh waan hear nothing, 'cause mi can't get none a oxtail. Spiritual Rastafarian, blessed love. Big up all my true loyal royal crazies dem. I appreciate you all, okay? Later will be great. If unu nuh see mi later, unu see mi tomorrow, whenever. Be safe. If you can't be good, be careful. Okay? To God be the glory, great things he has done. The Lord is my light and my salvation. Who shall I fear? Father God, cover me, Janice Sinesta SP, with scarlet, Father God. Cover my husband and his journey, Father God, back and forth, Father God, around and about, Father God. Father God, I bring to you my five kids dem, one weh dead and gone, my two grandbaby, Father God. I bring to you all of my royal crazies dem. Blessed be thy name, and we shall end this live by saying, "The Lord is my shepherd." Hallelujah. Mi miss mi husband, it's the royal crazies. I shall not want. Him gone, gone, gone appear one show. He maketh, him gone work. He maketh me to lie down in green pastures. Hallelujah. He leadeth me beside the still water. Dewey, I miss you. Be safe. He restoreth my soul.